Курхуьруьн аялрин бахча, Вагабова Зумрият. Медият Алимов. Зи лезгивал. Заз лезгивал кьуьзуь шагьни гайиди я, зи ивидик такабурвал кутуна. За лезгивал шагьна бахтар хъвайиди я, атӀана заз касвилин кьатӀуна. Заз лезгивал шадвилиди я багъишна, жуьретдикай, къуватдикай пай гана. Зи лезгивал кӀани бубадал алхишна, гуз гелез эвердай лагьай гана. Заз лезгивал чутухдай къвер ванелай, хвена халкьдин агъзур чӀал алада. Зи лезгивал и чӀалалин къанелал килигайдаз талигь тирди аквада. Зи лезгивал вун Эминан чӀалар я, чар тахьайтӀа цлалал кхьида. Зи лезгивал вун Дербентдин цлар я, вун тахьайтӀа душманри рекьида.